Geoloogiliselt on Eesti väga ohutu koht elada. Meil ei ole maavärinaid, vulkaane ega tsunamisid. Aga ka meil on nähtusi, millele me peame tähelepanu pöörama. Üks nendest on pinnasest tulev radoonirisk. Kuidas radoon pinnasesse satub? Mil moel imbub radoon meie hoonetesse? Nendele küsimustele vastamiseks tuleb ajas tagasi minna ligemale 500 miljardit aastat. Jälgi nii kaugest minevikust leidub näiteks Eesti põhjarannikul rohkesti. Meie sõitsime Tallinna lähedale Pakri pangale. Siin juures juhime tähelepanu asjaolule, et Eesti geoloogiateenistus tegeleb üksnes pinnase õhus oleva radooni uurimisega. Oleme siin praegu Paldiski lähedal Pakri pangal ja meie selja taga on lõiguke meie Eesti aluspõhja kivimitest. Need kivimid on tekkinud 480 miljonit aastat tagasi taanduvas meres ja seal settis väga palju orgaanikat. Seal hulgas ka raskeid metalle ja eriti uraani. See hallikas pruunikas kivimkiht ongi just see orgaanikarikas kiht, mida teadlased nimetavad graptoliit-argilliidiks, aga kiviraidurid nimetasid seda Tallinna paemurdudes konnatahvliks. Aga Eesti rahvas tunneb seda kivimit hoopis paremini Diktoneema kilda nime all. See kivim sisaldab mitu korda rohkem uraani kui maakores keskmiselt. Aga seda, et kivimid üldse uraani ei sisaldaks, seda ka ei ole. Uraan on levinud element maakores. See kivim on maapinna lähedal levinud Paldiskist kuni Narvani, kuid jääliustik on seda kandnud laiali üle terve Eesti. Selles uraanirikas kivimis toimub uraani radioaktiivne lagunemine ja radoon on üks neid lagunemise produkte. Ja radoon on uraani lagunemise reas ainukene gaas, seega pääseb ta hõlpsasti liikuma. Ja koos teiste geogaasidega jõuab maapinnale ja sealt ka meie majadesse. Eesti geoloogiateenistuses koostatud Eesti radooni leviku kaart kajastab kõige uuemate radooniuuringute tulemusi. Kaart on nähtav Eesti geoloogiateenistuse kodulehel. 2019. aastal loodud interaktiivne kaart näitab radooni levikut Eesti pinnases, täpsemalt pinnasõhus. Mida tumedam on piirkond, seda kõrgem on seal radooni sisaldus. Kaart on koostatud 3000 uuringupunkti alusel ning kuvamise täpsuseks on 1/300. Meie kaardi eesmärk on see, et me saaksime teavitada majaomanikke, ehitajaid, arendajaid, millistes Eesti piirkondades võib olla kõrgenenud radooni sisaldus. Pikemat aega on Eestis arvatud, et radoon on levinud peamiselt Põhja-Eesti rannikualal. Uusimate mõõtmisseadmetega tehtud uuringud aga näitavad, et radooni levik on tunduvalt ulatuslikum. Seda inimese tervisele ohtliku gaasi leidub ka Lõuna-Eestis ja mitmel pool mujal. Kõrge radooni sisaldus pinnasõhus ei ole põhjus, miks ehitusplaani katki jätta, kuid seda tuleks siiski arvesse võtta. Miks on tähtis, et praegused ja tulevased majaomanikud ning arendajad tunneksid huvi radooni leviku vastu neile kuuluval maa-alal. Mil moel radoon ohustab inimeste tervist? Oht inimese tervisele tuleneb asjaolust, et radoon emiteerib alfa-osakesi.
ja teatavasti alfa osakesed on rasked, kaugele ei jõua. Meie nahk peab neid kinni, kuid kui me sisse hingame radooni, siis alfa osakesed suudavad purustada meie kopsu alveoole. Ja lõpuks, kui seda radoonis on seal palju, siis tekitab see kopsu vähki. Sellepärast tuleb majades seda mõõta ja kui radooni sisaldus ikkagi on liiga kõrge, siis seda vähendada eelkõige õhutamisega, ventilatsiooni parandamisega ja on veel päris palju võimalusi, mida teavad ehitajad. Anname nüüd põguse ülevaate radooni mõõtmise seadmetest ja erinevatest mõõtmisviisidest. Sõitsime selleks Tallinna lähedal asuvale Surupi pahepealsele. Töö algas aukude kaevamisest ja metallvarraste maasse tagumisest. Teil on siin huvitav aparaat, mille nimi on Markus 10. Markus 10 on üks paremaid ja töökindlamaid vahendeid radooni mõõtmiseks kohe otse pinnas õhust. Radooni mõõtmisel kehtib vana tuntud põhimõte. Usalda, aga kontrolli. Seetõttu võrreldakse ka aparaadi Markus 10 poolt kogutud otse mõõtmise tulemusi. Siin samas selle Markus 10 aparaadi kõrval on siis teine radooni mõõtmise meetod, selle meetodi aparaadid paika pandud ja mis moodi siin mõõtmine käib? No see on nüüd kaudne meetod, et kui enne Krista näitas teile otse mõõtmist, siis see on siis kaudne meetod ja selle jaoks me kaevame augu. Tavaliselt see võiks olla umbes 80 sentimeetrit. Seekord on oluliselt madalam, sest et me oleme paepealsel alal ja lihtsalt paekivi on vastas. Aga selles auku siis paigutame sellise punase seadme, selle nimi on spektrometer ja see muudab siis kivimite uraani sisaldust. Ja selle järgi me saame hiljem arvutada, kui palju võiks olla siis nendes kivimites radooni ja palju neist radooni välja jõuab. Kui kaua see aparaat peab siin maa siis olema, et mingid numbrid hakkaks näitama? No ta töötab umbes 5 minutit, et mõõdab ja siis ütleb meile tulemuse. Ja siis selle kahe meetodi järgi saame arvutada tulemused. Nüüd kui me siin näeme uraani sisaldust, siis see on üsna pikk arvutus, et saada siis seda radooni sisaldust. Me peame võtma arvesse muuhulgas ka selle augu kuju ja pinnase tiheduse koefitsenti ja seal on veel paar koefitsenti siis. Markus on juba mõnda aega toimetanud. Mis numbrid ta nüüd on näidanud? Nüüd see Markus, mis on nüüd oma tegevuse lõpetanud, annab meile tulemuse. Siis tema näitab meile, et radooni sisaldus on 48 000. Pekarelli kubmeetris. Nii siis mõõtmine näitas, et Surupi paepealse pinnase õhu radooni sisaldus oli 48 kilopekarelli kubmeetris. On seda vähe või palju? Eestis peetakse ohutuks taset, kus radooni sisaldus pinnase õhus on kuni 30 kilopekarelli kubmeetris. Seega Tallinna lähedane Surupi pinnase õhk on kõrgendatud radooni sisaldusega. Eesti kuulub siseruumide õhu radooni sisalduse poolest Euroopa Liidu 5 kõrgema riskiga riigi hulka. Seetõttu tuleb radooni sisaldust Eesti erinevates piirkondades pidevalt mõõta. Eesti geoloogiateenistus on üks neist, kes radooni mõõtmisega pinnasehus järjekindlalt tegeleb. Ja seda Eesti kõige erinevamates piirkondades.
kõrgendatud radoonisisaldusega on umbes kolmandik Eesti pindalast. Teie annate infot, et kas selles piirkonnas ja kui palju radooni leidub? Ja see on meie ülesanne, anda seda infot. Ja see info leiab suurt kasutamist. Et esimene niisugune värk sellest on, et meie radoonikaart Eesti geoloogiateenistuse kodulehel on väga sagedasti külastatav. Pinnase õhu radooni sisalduse võimalikult täpseks kindlaks tegemiseks on kasutusel veel üks meetod. Te ütlesite, et teil on veel üks meetod, kuidas te radooni uurite. Kas me saame täna näha, kuidas see meetod toimib? Ja see on ka otsemõõtmismeetod, nii et kui te nüüd hetk ootate, siis me kohe mõõdame selle uue meetodiga ka. See meetod on meil Eestis päris uus, aga Euroopas väga laialt kasutatud. Kui meil enne mõõtsime Markus 10-ga, mille töö põhimõte on see, et ta imab siis pinnasest õhku, kus sisaldub radoon, ja mõõdab seda radooni radioaktiivsete tuumade lagunemist loendades, siis see meetod kasutab selleks elektrilist signaali. Mida rohkem seadmeid, mida rohkem mõõtmisi meil on, seda parem info meil on, et me saame siis oma vahel vaadelda, et kas need tulemused on samasugused või kas seal võib mingisugune suur vahe esineda. Tekitame nendesse vaakumi enne mõõtmist. Nii. Selles väikeses potsikus siis on vaakum. Ehk siis kui me paneme selle vooliku siia taha, siis keerame siit lihtsalt lahti ja ta ise tõmbab selle õhu omale sisse. Ja siis keerame jälle kinni ja hiljem siis paneme selle juba mõõtma. Ja see aparaat võimaldab siis mõõta, kui palju nendes on radooni. Ja ühik on täpselt sama kilobekareli kubmeetris. Paneme ionisatsioonikambri siia otsa ja siis ta oskab ise mõõta. Kordame üle. Radooni mõõtmine ei ole kaugeltki mitte üksnes teadusliku huvi pakkuv tegevus. Radoon on salapärane, nähtamatu ja lõhnatu mürkkaas, mis levib looduses üle Eesti. Pealegi on radoon suitsetamise järel teine, oluline kopsuvähi põhjustaja. Tänapäeval muutuvad hooned järjest energiatõhusamaks. Seoses sellega väheneb ka hoonete loomulik ventilatsioon. Seetõttu on juba enne hoone planeerimist vaja teada, milline on pinnase radooni risk konkreetses piirkonnas. Me teame siin üsna lähedal maju, kus on maja sees ikkagi väga kõrge see radooni sisaldus, sest maja alus on suur ja see suudab võib-olla natuke vale ventilatsiooni puhul üsna palju radooni kokku koguda. Et sellistes piirkondades peab väga hoolikalt vaatama, missugune on maja ventilatsioon. Ja alati saab seda parandada, et nii nüüd ei ole, et tuleks maja maha lammutada, et alati saab selle probleemiga tegelda ja edukalt. Põhja-Eestis on saanud juba kas just reegliks, aga kombeks, et maja müümisel peab esitama ka radooni mõõtmise dokumendid. Sest siin on ikkagi seda ohtu päris palju. Ja selle üle on meil mõned juriidilised kaasused ka olemas, nii et rohkem ja rohkem ka Eestis tuleb seda arvesse võtta. Soomes on see juba väga tuntud asi. Meie eesmärk ei olnud teid hirmutada, vaid pöörata tähelepanu võimalikule radooniohule.
pinnasest tuleneva radooniriski infot kogub Eesti Geoloogiateenistus. Siseruumide radoonitaset aitab teil aga hinnata Keskkonnaameti kiirgusosakond. Geoloogiateenistuse poolt kaardistatud info leiate te meie kodulehelt.